Bayangin ya, burung beo yang biasa kita anggap cuma bisa niru suara ternyata punya kemampuan ingat yang bisa ngalahin anak manusia umur 3 tahun. Dan nyangka banget sih, beberapa jenis beo terutama African Grey Parrot bisa ngingat ratusan kata, warna, bentuk, sampai lokasi benda yang pernah disembunyiin. Sementara anak umur 3 tahun biasanya baru bisa hafal kata-kata dasar dan konsep sederhana. Kejelasan ilmiahnya, rahasianya ini ada di struktur otak yang super efisien. Walaupun kecil, bagian otak yang atau memori kerjaannya kayak chip prosesor canggih, nyimpan detail suara, gambar, bahkan pola. Makanya beo bisa hafal hal-hal rumit dengan mudah. Jadi jangan heran kalau burung beo bisa ingat nama kamu, suara kamu, bahkan kebiasaan kamu lebih baik dari anak kecil di rumah. Aneh sih, tapi faktanya tuh gini.